busungu byabe lakini tiamba tebe ngoji tori kobeka order no nyambo songeyo aba muri bari bakonya kutrain we stadium ko na kuruta magena ko bekera tori round up buya mu mako manyanga serikali nero naenda musika bagusibosi musika abantu bakore gasi yabo murasimisa abantu kwandamana igombobe aitari yaro maskani tari zora am requesting abarayi baito tori ndoro gongoro rwaito ane akobangu igabo bosayigo nakiego nalo batema ete mware kwebanga buya ahanga buchingo bore musongo mboyo hanga no mugako kugamba buya binte byangambiri ko korugabo chingo bo korugabo songo botabare magoro. I am telling you kiagere mugako bintu bune itare ngo kubanga obuhana bo korugabo songo busayigo lakini Jumatano na iguremba bangete kira ritu ko tari Jumatano mbari muri go ikatown abantu be chitiri mu batebi muri go ikatown nturi ko banjira mu iketown ko sari kwandamana para lakini mo town ko sari chiduka chi abantu tafadhali na koibera abantu chisimi na kobabuna bakarera na arorira mu piro renge ekewanda na romba murabana mu muronde ka bateba nga macho kukabo ikagana ndege yaye etoko mwaka magena mujumbe ko kwana bo amana baraya uba semeyo nga endege mune ko enda iganse etoko mukirigena endege umwako okore ibintu byaye bosongo nakibona yaba ngatu mwaka magena bakongo mboyo aya omayetekero umuntu nabwo atasoba tubuza koje kimuntu kuraketa bwate bantu bamwabo kosema nabaminto bage onye mo bwetana no muntu ganda tuara maskani mokwanera na moteiga kwangoseire tariko lakini mako batebiga bakekero bugi mabore munabore ege ntongo saba abana baminto gusiyengima na ende ngo basaba samaskani eyengu si yaito nambe ya moto maintain yo murembe namba ibere twanchane na ento sikane tutware mechando turamo twabwatire na maoko ege na kwanire gonkeri igoro ya mandamana akore tu igoro busungu amandamana ari akore tu igoro busungu aba mure baru ete go senga ibaru se tugwa bande ebabu atamagena bakorigere chiduka chyo manyene bakamagena bakonyoro umuntu gakogendie pigipigi yaye bakarige na mandamana tore bakasambe gari yemo akamura akamoga kagenda gakarebe ingigare gatenga bona narira mandamano narega gakamenya ko guciyo akanyoro munyanyimbo akamwaka risasi ryo mutwe bono nene gasi yarenge aye ekwa 200 ogende gucugusari umongino ore konia matoka aye kwakure kwayasalire bono ngakibuge maboko tirimbo kanse aso gwaka bangena beciro umongino tiri kuriye fisi bono gwajira namagena naro cyo mongino ndabune getokogoro agosoka manyika kabisa agocoka ibune gitacho akomunyo kigochikeite yarecha tane gemandamano nerige nagetwe ngana mandamano tore intuye tutagete go senaki yani obosoku bwabeire bosungu mbuanya koba batebre ngabona baokora ichuma na Jumatano guoncho kagosari chiduka omayete kwandamana tebwati mechando nabo gutara para agago chako guoncho kana no tebe nga akiyangu lakini to sari ebintu byo manyene ekero guoncho kaparaga to soye nyombe yo chako yakamagena tari uko murasimisa bona bandamande bali nyagitari KTRH nyagitari eyo tebwati mario gaisaine tebwati machine chisaine abande bakombi go simple met mugacha so bonge mukwiriria ata nkabasaba no koko mosiga monkonyere mugakoye Ezekieli abo mugavana ngakieri lakini maite bintene bya Nyasaye nere kubangira umuntu obugima bwaye Nyasaye akabanga buna bangete bono mugakatanyore tikiro gekyo kero maite utaranyore kiro gekyo inu maite obuya bw'obugambi kero borange naye ono mwaziri ochire ga matanga mwaye muinoga na inje se itali ekenyero kiane muntu nakwete lakini mwaziri tachietio niga achire ga ekenyero kiaye obuna bw'obwansu bw'obugambi ekero obugambi bore inka nakina ariko bayebera liga ariko batenga gakirige lyo mugakoyo momwe chikura na ino mugakunere chikura chimwa mwete nabanyasaya abangete igo nonye nere mweta abantu bakubine gitogotaranera moiga mono nonye nere ekere tu kugamba enga kiri konye chikura chisire ko ikange tujire ko mwebera lisana batenga gaki to tenene kiama kia ata nga anje macho kunimanyire njiri manyire gusiyengima kamate yaya akakiro kyo bagavane getagitubwaterana nabantu tukamungusa gocha UDA tukatara nere kuri nera ganchirana ibono nakiekora to support bunariga nera gacha kabatebia mwakere umongwano yo
okoroku William Ruto chikura bure president na ino mukabwatia mukamwakira abana baminto nimanyete nga bakekero turi muna turi serikali iga nimanyete nga nabora nyoro ngubugima no bakongu borake bono iga gose bana baminto bake kariye kende lakini mbatebiga nambe yemo mbona ne kanisa tere turiga leo ne sabato nambe yemo tuchakira twara gosemere kwa kwa Nyasaye kwanza karatiga mwanya bantu namba ibere moraitayo Kenya yetwaira moraitayo rego swa abe president bugimambo konga buna buri ikiagera ebwarenge kurwo marwo irari ateta mabe ari mwansi mwamanyete economy yaite yachite gakonga moraitayo rego swa tagesa madeni ta siba muchibi mono monto tayo iraika ndiyo ria rwo kururi be nganobi bono bugimobo etokora mere turi karakari buno bono inzira bere bono gitura akore kiagera gose bana bamito bage akinto nto musega akengori cha guita eto gosaba Nyasaye nga obugimobo muna bwakongire anchirana Nyasaye arigie atoigorere nchira aya barayi baito barenseri enyomberi ene no bungaini bagambe buya arafu korwabo bugima bopoe abantu bachandekire gose bana baminto matukaya none ndagera unkoyunga none mutoriro ikuru gose 200 gose bana baminto amafuta atirire gose bana lakini yegere binte ibibe akini yegere binte ibibe lazima tumanye iga amatuko yo mugambi yo asoete moisonde budget yaye ntanga ninche na yete tibunge chi wiki bere chi yaire ntaitenye pimi na kiago kore budget yaye ikiagra konya tabuga ti budget na inje mawo ja kobata ibada ye metienji sita na ki budget ye na eteti ego cha kubwekana wose bana wa meto wake mwaherire akoja mwaherire na wango jamba sabere na kile ya matawe boro mako batebiga abo amasaba njoma no muntu ngamineti amasaba sana timeroze mu amineti amasaba na ene nje no muntu bwekene kitinda tingite gamba te ingoma etenga mambi ngoira nitorobo gimanse ngamambi ngokora tim binte binte ribangaine okoba toyete tie budget yo mugambi yo moisonde tianga tomopime ekiagara chikure chikara gosina tambe naende ka aise gosaria na yabo mugaka macho gukwana aise gosari gochi 2027 no ene na otoko mukana ense to hotenga ene raguye kurato gosebara bameto wake lakini aise koba buya mechando teyo lakini to gocha komora umu mapema lazima turamo tigasi nini turigere ritorore timanya tino eni gase ino tianda abori timanya waseti ati mbori ekimura ate na akwarira magana makongo lakini mako batebiga bakekero bugi mabori muna bori ege ntongo saba abana ba minto gusiengima na ende ngo basaba samaskani eyengu si yaito na mbe ya moto maintain yo morembe na mbe ibere twanchane na ento sikane tutware mechando turamo twabwatire na maoko ege na kwanire gonkeri igoro ya mandamana akore tu igoro busongo amandamana ari akore tu igoro busongo aba mure baru ete gosenga ibaru setugwa bande ebabu atamagena bakorigere chiduka chio manyene bakamagena bakonyora umuntu gakogendie pigipigi yaye bakarige nanga mandamana tore bakasambe gari yemo akamura akamaga kagenda gakarebe ingi gari gatenga bona narira mandamano narega gakamenya ko guchio akanyora umunyanyimbo akamwaka risasi rio mutwe bono ne gasi yarenge aye ekwa 200 ogende guchugusari umongino ore konia matoka aye kwa kure kwa yasarire bono ngakyobuge maboko tirimbo kanse aso gwaka bangena bechiro umongino tiri kuriye fisi bono gwachira namagena naro chomongino ndabu nige tokogoro agosoka manyika kabisa agochoka ibune gitacho akomunyo kigochikeite yarecha tane ge mandamano nerige nage twe ngana mandamano tore intuwe tutagete go senaki yani obosoku bwabeire bosungu mbuanya koba batebre ngabona baokora ichuma na chimatano guoncho kagosari chiduka omayete kwandamana tebugati mechando nabo gutara para agago chako guoncho kana no tebe nga akiyangu lakini to sari ebintu byo manyene ekero guoncho kaparaga to so enyombe yo chako yakamagena tari uko murasimisa bona bandamande bali nyagitari KTRH nyagitari eyo tebugati mario gaisaine tebugati machine chisaine abande bakombi go simple met
bona abantu babo cyandika mbabo soro tutubiri kibesi cya matanga tokonye kibiri cya nyagitari cya tirire bona bakiye abantu baminto nko basaba ebinto biri byakoreka nto basongo abasikari bayito bosongo mbarengo ebakagete nga bosongo tego twara seyi bakamago tomwa bajikorende seyi kisumu bogere kyera na tumanye tebinte ibire na Homa Bay na Migori bagatike insinyo yabo abamura bakamako bagatira kweri baba ritiye gaso sinisano chikaera abamura bakabamenyo kweri abasikari nabo bakomye ko kiyari bagwa magena umusikari ka wonje kane bunduki yawake ayeneri na kwari ku mwaka ocha yagote ko umusikari yotumiriye bunduki atebire ngwete nga chimatano nganaenda babanga bono matekera kituko tari juma kera yiko tari juma pili onye mwakorete gosori yeyi mukaumisa bangina bakoni chinyeni aria marigiti mugaseri chimatatu chionsi pi bako umuntu ro kobo mwana abana barenge show gari gusi stadium bachete show abane bage chitiyagas abana basinini bakorora bakararanse abane bage tuwa magena abande barenye gitari muna togo kwana iga amagena abasacha baneno kumukirigena gwaka ko cyari turi kumenga yo gwaka yagwere umwana orenge show orekerasi sano ibere orekerasi 8 akobangu iga bosayigo nagiye ko nalo batema ite mware kwebanga buya anga bucingo boro musongo mboyo anga no mugako kugamba buya binte byangambiri ko korugabo cingo bo korugabo songo botabare magoro. I am telling you kiagere mugako bintu bune itale ko kubanga obuhana bo korugabo songo bosayigo lakini Jumatano na iguremba bangete kera ritu ko tari Jumatano mbari muri ko ikatown abantu be TV mu batebi muri ko ikatown nturi ko banjira mu iketown ko sari kwandamana para lakini mo town ko sari chiduka chi abantu tafadhali na koibera abantu chisimi na ko babuna bakarera na arorira mu piro renge ekewanda na romba murano mu murondo ka bateba nga macho kukabo ikaga ndege yaye etoko mwaka magena mujumbe ko kwanabo amana baraya uba semeyo nga endege mune ko enda iganse etoko mukirigena endege umwako okore ibintu biyaye bosongo nakibona yaba nga tumwaka magena bakongo mboyo aya omayetekero umuntu nabo atasoba to uza koje kimuntu ko raketa bwate bantu bamwabo kosebona baminto bage onye mo gwetana no muntu ganda twara maskani mukwanira na motaiga kwangoseire tariko banga ngabona togo ikaga osoro ngata gutacha stadium aiga kago ika haitire ga bune ndege ga naro ri samutiga usaigo endoke mokora busaigo ngabona endege gutari kwa karigina yani ebintu byabeire busungu byabe lakini tiamba tebe ngoji toriko beka order na onyambo songeyo abamura bari bakonya kutrain ku stadium ko na koruta magena ko bekera tore round up buya mumako manyanga serikali nero naenda musikaba gusibonsi musikaba abantu bakore gasi yabo murasimisa abantu kwandamana igombobe aitari yar maskani tari zora am requesting abarayi baito tore ndoro gongoro rwaito nebinte ibintu kwano siasa ekara tambe 2027 kare ko iruli bakariyo gamba kewe katukura enga kiende omago ja kuburi bono igahe gamba tari getambiro kyotara akora gento gete machogu kyotara akora gento gete osoro kyotara akora gento gete ongwae ayo bate getambira so muntu lyuka rasi teyo bachogi mbalenga bali kuruga ondeta iyo bali mbalenga bali kuruba isidi kurwa ondeta iyo lakini no mugaka machogu naigwete nga gori kora bali mu 2020 na bana igwete bana kosenje na mo igwete bana ino rede mo igwete bona naye umugaka waziri enge yokobokake gochaga abantu abanaba ya omaete tiatu wate banie kene nambe emo kere mo nabwate soba namba ibere omonto ekeriyo bwate nakie gyaito chikabire chichinde nchibwate birogo byabo nkorra ngwe karakari bare be karakari kwanyora chiyo bisi aterere kwagenda chiyo bisi muino chinde olei kwagenda chiyo bisi chinde omera gosebono na intu atatageta saba arimu kwagenda yo bisi gete kwanyora mbuyore data muna gere twarenge naye tuoncho kanali no mugaka abantu bonse babe nyasaye nato siseni sana chimini ministry ya education aba gusitu aberire sana igore twarenge no mugaka machogu nyandarwa
abantu nanyorete ari county gose director of education gose TSC gose nki gose mbatoki abagusi kaigubuya yani nkoigubuya kera ngunjoka rero twagenda gose Laikipia twanyora naende igoro twari Laikipia naende tukanyora n'abagusi rero twenda West Pokot onyora musibati getoja Jeni Nyakoe oja nganje inkoro kwa Jeni Nyakoe njende acting director of TSC ntagete bono monkonya be TSC na motebi ya otege tokokonya nayo takire ekigere nayo mugusi omaete ntende tumanye kweyancha buna chikabira chinde chimaete kweyancha lakini bakekere to kweyancha buna gusi omugaka machogu aiga bantabe batenenete naye mono lilioko ligelio soro marube na 3 aiga kwali gisaba kwaraba kose bana bamento naenda ko binti nabarwanereire kwa ngaga na baretera ntimba ni mejano nje wandebi ayekwa lika marieta wandebi kobera nyarebe na acha iga na mukobera ko yarigeta marieta nje najaga na ikaranzia abantu na abakwanira na aligeke gento kire kiabo kire mubuko tiri mutaka gose bana bamento bage bantu bayigubuya anke na ankende o to komanya enze na berego gose bana bamento bage mbobe na kwanira sembia igo 2020 egwatangaze taramisi 2020 aramisi yatangaze igo mundu tayobekire masakara onyorire igo ndirakuruno ene erimo igo tonde ngiaherire ndirakuruno ene erimo kwanza gose bana bamento bage igo 2020 nyasaye kagwanja tonyora na nechiru ikare Kenya nenene tonyora na nechiru bugibere gose eri bweyema lakini ibere nabo kuri yenjera ase chiru bwejibere gose bana bamento bage ase chiru bwejibere aiga nyari bari aye mia maizo ikiagara abantu mbale no korabura batagwanje no korabura akora batara gose bana bamento bage naende maite bina bingo chimwakwa na akwa na mwabe kati TV ga mwato ngo soro ramire gose bingo osoro kolire gento gete lakini nje egento gekongita nje nseye ninkereki eke none egento kemwegwete ngosoro nga gose nga matanga gazaria buoye yani egento gekongita nje nekene manya omuntu okure seitu ekenyorokiane mwana ngeria mwayengeye na achire na aretere chitendi na aretere chigari na aretere sound mugaba na magocha ne chigari na chibasi sato chibugorotia mete ya makombe uraga nese giyogocha amago ikaransaria amatanga chake bayarario mugambi bwekenyoro arangeria bagaka arangerie aba MCA arangeria atire go chigoro amatangare buya bakaikiro mwerio twatigaire babire muntu akaenda kamonyerero mugava no inga kogote gogotigo sura kwana abantu bakogenda tugukwana ahege ntokora tangana gukwana nere nigata getatanga nikiagera nje ngotangane naro kumuburi nkiwasi kirete nyagitari yane nkie pare tarabera ona kaobwa usorungu chiare kumuburi igoro eri swali elio ai omongo ana tata kamago tenena ata ete nga akwane nje tuategeri babire na abira matanga chinsa isano ne andu uchi ai wamura bagatinda nga aya karao mujumbe riwate nga karao mujumbe ogo koroko bakoiga wamura bakurukurwa nechi basi kurwa ne mete ya makombe nga abantu bayikaranze mete ya makombe bugoruri osoro mujumbe butari kurira njoke muriro bana wamura banenga churie kamorende iga timenga iba minyogete gochi bagacha nebite karumo gaba na nyaro yekejero tari kwacha kwane bono tari kwacha kwane siasa tari crusade muri seno murani mo ngabere siasa tari crusade akarobo chenjere yiyo akine bisuguti nara ko mwa akino ene ba ena take ko bisuguti monenga kwae bono gaki bono ege doge ko ngitonjo soro nekene no nyembono nekene ke gochi kongita bunango teba iga amaruberu mbiri waziri kagocha gusi ayato chali bantu mbara batagwanje mia onye nervu mbiri aya aliyagocha gusi onye 500 aya 200 kwanza beka nyaribari na benzere igogo sema bamero wake naende gochaga kwanza ala saba bantu bagwanjete mbarenga banjiro soro muna nakwarira ba asayo makena mange ndaete musabero mugakoyo machogu esabari yaye nenkongu agutara Kenya ngima
akoena Mombasa ogenda kirasa gutumia biume bibia mwanya bantu akitwa musabira ntoigwana ine nere obe kuna mbeye masaba minister Moisonde enga lidia soeta akaba namba 3 osugumira abasacha obere namba yemo ekiagera ari very hard working saa 12 obokire nchongegerie ebintu ebinge saa 12 no abogete nagiye nanje ngunya gwekarakariga mwaka rende riyo koreta 300